Hi guys, hi people, welcome to this YouTube channel, guys. Welcome. So today, guys, I go wan show una how you go fit take control and lose your belle fat. Okay, wetin I just dey do now, I just start am, think it's under 2 to 3 days now when I start am, because summer dey come and we need to look good. So things wey you need to do, if you do this thing for like 2 weeks, you go see how your belle go come down, all the whole gas, everything go come down. So very simple, nothing to cook here. Here I get already my boil water, okay, and then my warm water when I wan use. But this tea, I don first show una before when I new born. Na my doctor give me, because I born with this, with cut, so they come need to give me this one because of some this thing wey go dey body wey need to comot for belle, you know. So this tea, since then, I don first show una before. They come stop am for the place where I dey buy am, but now they don start to dey bring am back again. Na my husband just give me, buy three carton for me right now. So now I take start this thing now. I think 3 days now when I start am. How to do am na be this one. Very simple and clear. Okay, wetin you need to do to lose that your belle when e swell go up like say you still get belle, right? Do this one. Let me just. Okay, guys. So I don. You see, I put two. Okay, so I take time small. You see how I dey watch inside. I take two of this tea. Yeah. This one, I dey even drink am that time when I think I newborn that. Yeah, I newborn when they give me this thing. My baby even still dey take these things, take milk from me. So guys, you see this, you see am, this one, you go just collect the one wey get water. Okay, you need to put one, only one. Okay, only one. This one na my breakfast this morning now. Na wetin me I wan take. This one na morning. Why I take dey do this video now? So this morning, as I wake up, I need to take my breakfast like this. Did you see that? So I get two tea inside. So I go leave am small for like, for here now they say 6 minutes, for like, okay, mo leave am for like 6 minutes. Leave am for 6 minutes, and then voila. But this thing, you need to drink this thing morning and night. Okay, e no be only for morning. Okay, guys, take am morning and night. And in the night, before you go sleep, after you don eat finish, do everything finish, right? You go make sure say you get this one. Okay, make sure say you get orange, make you eat. You fit eat like two or you eat one, it's okay. But always take orange before you sleep. Okay, guys, this thing when I dey tell una so, na the honest truth be this. This one na wetin me, First Lady, dey take be this one so. Okay, and I dey take am before, but I come stop am. But now summer dey come, and una know we go go river, we go need to put on our summer dress, swimming clothes to swim. So, and then that one, they no dey wear too much clothes. So e good make you look good in the midst of every other people wey still dey river there or wey dey swimming pool where you go. You understand? So e go help you a lot. This thing need to dey like this, okay? The one wey no ripe. You see, and I get two here now. This one different, this one different. So this one now you go need to get, okay? So, and get orange before you sleep, eh? If your belle swell up before you sleep, two orange, take am make you eat am. But if you no fit eat two orange, try to eat one. Okay, just peel am, eat am like that. Peel am with hand. You understand? Wallahi, na no am like that. Eat. So anything you come take peel am, e really no matter, sha. But peel am, make sure say you eat two orange. So you see this one right now, when we keep here, we need to wait a little bit for this one to take, make it take soak inside. Yeah, no sugar, nothing, nothing. I go just tell you truth now, okay? This thing when I dey show you now, e no sweet, okay? But hey, you really wan lose belle fat, you no wan go take wetin go cause harm to you. You no wan go take, you know, wetin go come get some now wey you go take, e fit harm you, maybe the thing too strong and all that. But this one right now, get one wey oyibo woman, one oyibo woman when I watch, get wetin she drink. No be tea o, sha, get the way she take prepare am. So the tea really affect am. So abeg, this very one right now go help you. Okay, me myself, I go drink am now for your present. E no get no harm. This one na my own now. I just drink am for this empty belle this morning. I never eat anything. Then in the evening, after everything, make sure say you take am, make e warm. After all, now they say make dey drink warm something because of this koro koro wey dey everywhere. So make e warm. As this one just warm so, put am inside. Cut one lime orange, just press am. You no need to cook am, no cooking. Just press am inside. But only the thing be say, I don't know if you can get this tea, but this tea dey for K plus K supermarket for this Dutchland. Okay, na e dey, but I no know. Maybe if you no get, you fit still use another one. I think before the, because supermarket where I dey buy this thing, they stop am that day, yeah. They stop am, they no come dey bring am again. So before then, I come go dey drink this one. Now I bring am, so I come dey drink this one. See, I come dey drink this one. Okay, ma show now. So I come dey drink this one. Now they take since then now. Now they take. You see am. So, but now when I get my real one, when I dey drink, you see, I say it's still green now, still green tea, green tea. It's okay. So when I come see this one now, this one dey pepper little bit, oh, small. When I see this one, I need to comot hand for that one. So this one, and I mean, I want take till summer come, just dey use am, dey dry, dey carry the belle go down. So make we see this. You see, and I saw e dey breathe smoke like this. You see, so me, I need to, I dey come. Okay, to be frank, oh, e no sweet. I tell you the truth, right? I no go wan hide am for you. E no sweet. I no know, sugar, no sugar. Now the way me take dey drink am, now I take tell you so. You fit do am in your own way when you go like anyway. But if you really want make this thing work for you, wetin dey make person dey lose weight, e no go make you like, no be wetin dey sweet. Trust me. If you see say there's the thing dey sweet, just drink am go. No, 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 no. E no dey sweet. So this thing, I make you know right now, e no dey sweet, e dey slap. Okay? You can imagine tea, the tea already, see how e be. You see as e even dey take cook am inside there. You need to, the tea no first sweet at all, at all. And then you come still put one lime orange inside, you come mix am together. No sugar, nothing, nothing. Just small, small. As you dey talk, dey drink am. Even though say e don cold, no worry. Soft you dey drink your tea for there. So you see, e no be say it's too bad. E no even still too bad for mouth like that anyway. E not too bad. So na two I put. If you feel like you fit put one, oh, this one, wetin you put no matter. You fit put one. So see this one here now too. You fit use this one. This one dey for all supermarkets, I think so. All supermarket. You fit get am or any green tea wey you get. But take the procedure. Make sure say before you sleep in the night, peel orange make you eat. You understand? Peel orange, eat put. So guys, take care of yourself and let's do it together, because very soon we'll soon dey comot cloth now. We'll soon dey comot summer time, eh? They no dey fit hide fat. They no dey fit hide am. You know, they no even dey wear waist chain at that time. You know, 'cause heat no go let you. You understand? So everybody need, we need to comot cloth for the belle, and e go dey ordinary ground like that. So if you fit and your conscience or your mind permits you, or you really want lose belle fat, you get belle fat, so you can do this, guys. So thank you, guys. Yeah, I hope this video dey helpful for now. I pray for this video today helpful. Make sure you eat fruit and you waka. This one wey dey lock us inside house, but your guiding go still dey okay to do one or two things. So stay blessed, I beg. This one na Ogi Family TV. Make you no fail to subscribe. No just comot like that without you no subscribe, okay? I get more. If you try this one, no, definitely, definitely, if you try this one, e go work for you. No matter how that your belle strong reach, or you get belle wey swell dey for up here, drink this thing, e go help you arrange am. And no fail the orange every night, okay? No fail orange. Orange, eat orange before you sleep. In the morning, you go just off you go your toilet in the morning. No matter how your belle strong reach, you go wake up in the morning, you go dey, you go feel light, you know, and then you go drink, you go toilet. Why? Na this orange. You know say orange dey digest. I hope una know orange, vitamin C. E dey digest. I wan do doctor now, no mind me. E dey digest belle, digest food. And if you eat orange now now, before you know, your belle don empty, you don dey hungry. So this one good when you drink, when you eat am finish, you enter bed, you go really sleep well. And when you get up in the morning, you go toilet. Yeah, you must go toilet. When you get up again, eat am the same, eat am like that, and you are fine. Love you all, guys. Stay blessed, stay cool, safe. Bye.